sikka tun jooni a woni cool. Non, ça va. Alhamdulillah, machallah. Ya ɓeydu. Min, keso ñande hino lanndoo lan, si tawi woni, si mi jombii ma, sa kontina école on. Kanko haani mo jiɓi annde ɗum ɗon si a kontina e sa kontinta. Gila ko on ɗaɓɓay kon hillanga finansude fiya janngo. Ara on batu. C'est pas grave. Jooni kono, an e yaay, on yewti? Min e yaay mi yewti suur. Alhamdulillah. Kono ɓe tracé programme o? Kono suur, yaay an no sattini muraandu on haa feƴƴiti. Ɓe sattini han ka mi annda. Yaay no sattini muraandu, mi faamaali. Ko honno yaay jogii ko sattinta hakkunde men e dewgal? Yaay ɓe anndaa hoore maa ko woni fof woni ko hanŋe an woni ko ɓe arata. Kala ko ɓe hatondini, kala ko ɓe faalaa, ɓe nodday lan. Mi waɗana ɓe. Kala problème ko ɓe heɓi, ko min ɓe noddata, mi waɗana ɓe. Hay mi lantataako, heñe heñe mi waɗata. Ɓen wota ɓe sattina hakkunde men. Ok, Fatou, jooni min habbo, mi nodda yaay. Si mi noddii ɓe. Fii Allah, habbo, e habbo, fii Allah, ta noddu yaay taw mi jeejii mo, fii Allah. Habbo, habbo, ta yaawo, fii Allah, ta noddu yaay, sa noddii ɗoo yaay, on faamondirtaa. Habbo haa min e yaay an min yewtida. Ɓaa ɗa anndi yaay, ɓe compliqué han feƴƴiti. Ɓe compliqué han feƴƴiti. Habbo min e yaay tawa min yewta haa min gayna. Après nden non on sey ɗumannoɗaa, meɗa anndi sa noddii ɓe ɗoo fus on faamondirtaa. Ok. Yaay, ko ɓay ɗen ƴetti teddungal ngal fof hino jonniti ɓe. Ala ko ɗum waɗi si wadde ko ɓuri waɗde ɗoo kon. Ɓay non ko haani waɗɗen ƴettugol teddungal jonnita ɓe. Jooni ɗoo, alaa problème jooni. Min, mi nodday neene ma. Ɗon on ɗaandi ɗum no régler jooni. Suul, he abbi, heɗi, abbi. Mi sikki hiɗa yiɗi lan ka. Bien sûr. Jooni Suul iwtiri ɓaawo am fii Allah. Ɗa anndi si a noddii ɗoo neenan, ɗa anndi gila ko mi woni boobo. Ko yaaye jogitii lan, donc ɗa anndi gooto waawataa lan okkitirde sinaa yaaye. Hay nodduɗon ɗoo neenan wona en yawike yaaye. Hande ɗum accu min mi yaha mi yewtida e neenan, mi yewtida e yaaye haa min fotta. Alaa problème. Si min yewtii min gayni, ɗum alaa problème jombindiral men. En fotti. Jooni, mi noddataa yaay, mi noddataa neene ma. Jooni, mi nodday neene am. Jooni, si mi noddii ɓe, kamɓe anndi honɗum ɓe yewtata ton e yaay, ok? Jooni, mi nodday neene am, ko non ɓuri mannaade quoi. Suul tan noddaa neene ma. Habbi an kadi. Mi inni noddugo yaay. A wi'i o, mi inni noddugo neene ma. A wi'i o, mi inni noddugo neene am. A wi'i o, jooni kadi. Suul. Suul, ta noddu hay gooto. Min accidan, ɗa anndi neenan kala ko mi haalni ɓe, e yaayan kala ko mi wi'i ɓe ko ɗum ɓe watta. Suul, ta heño an kadi, fii Allah. Ɗa anndi lan hiɗuma. Kala ko mi darii kadi waɗay. Donc, ta hawjan ɗum, min yewtay menen ɗiɗo. A faami? Wota mi hawjan. Suul moodi, an kadi ɗa heñii fii mariage han feƴƴi. Kono ɗa anndi si mi yewtii neenan haray gasi, jaraa ɗa nodda hay gooto. Ko hatta mi heño han goɗɗo ara ɗoo sorta ma e junngo an? Suul. Muusi fii Allah. Abi inɗa a yodda e maɓɓe. Mi yodda e maɓɓe. A yodda e maɓɓe. On faamotire son yewti. On alaa problème. Jooni non, haray ko balɗe ɗiɗi mi hokku ma. So a yewtaali ɓe faamotire, min, mi yahay, min e yahay, min hiida, hiitire, hiitire, min yewta. Si min faamotiraali tan, mi nodda e neene ma. Mi nodda neene am. Suul, 2 jours, 2 jours, ɗum fanɗi, kono habbo ko min ma gérer. Ɗan si min mi gérer, mi gérer. T'inquiète. Promis? Donc, on alaa problème. Ko e mano de. Mi yewtay moodi. Tan man. Ko honno mi hakkilta ma ɗo han goɗɗo ara sorta ma e junngo an? Ko aɗum sortata. Mi yewtidi ko woni wo ko woni mi ɗumannete. Tawi no non balɗe ɗiɗi te an kadi. Ko woni faala kadi ko saati ngol ɗon kadi, saati ɗon kadi. Allah hiɗu ma ka. Mi yewtay. Yewtay. Chérie. Oui. Chérif. Naam, ma. Jaaraama. Vous allez bien? Naam, naam. Ah. Ça va? Ah, oui. Ko golle ɗe? Ça va, alhamdulillah. Ok. Mais, baaben, mi sikkuno so on aray ga au moins on informe lan, on informe lan ka. Effectivement. Mi rewno mo bureau passeport pour récupérer mon passeport. Ah, ok. E yewten kadi fii golle ɗen seeɗa. Chérif, mi ɗalete kono mi ɗaynataa. Je suis ton père et j'ai travaillé dur pour en arriver là. Je t'ai secoué, je t'ai secondé durant toutes tes activités, toutes ces périodes. Au trimestre ko yaltitanɗaa lan ɗoo, le niveau est très bas. Ça ne te ressemble pas. Moi non plus. Si mi innii ma mi weltike, mi wowlanaali ma goonga. Qu'est-ce qui se passe? E ko addi kon taw, papa? E ɗon anndi mi hiɗaa monanɗon lan. Ça, c'est un. De deux kadi. Mais, baaben, moi, je fais de mon mieux. Je suis là 7 jours sur 7. Je respecte le travail. Ko waawɗaa non, ko finugol dawa wakkiloo. Mais arsike ko Alla jonnata, baaben. Min tigi miɗo anndi e rentabilité waɗɗon o trimestre ɗoo, c'est trop petit. Mais ce n'est pas de ma faute. Pour la première fois de la société. Alors que min mi wi'i ko an woni lonto an o. Yaltitanaa lan ɗoo. Honto fewɗen? Honto fewɗen? Redouble d'effort. Fii honɗun hay minuma tes inférieurs, ils font plus que ce que tu fais en tant que le directeur général? Attends. Partenaire ɓe ɓen fof mi watti e juuɗe ma. Toutes les connaissances que j'ai, je les mets entre tes mains. Quel est le problème? Problème honɗun marɗaa? Papa, moi en personne, j'ai pas de problème. Min mi alaa problème. Miɗo anndi kadi ko on gollidi e yimɓe buy, yimɓe buy rewi ka bureau ɗoo. Kono so on joɗɗini lan ɗoo, c'est parce que ɗon hooli lan, en plus ko ɓiɗɗo mon. Min kadi yo Alla dandan bonnugol on confiance ɗon. Awa, ay ɗon non. Tu risques de me faire prendre des décisions. Et ça ne va pas te plaire. Ça, je ne te le cache pas. Yeetike ma mi ɗalete kono mi suuɗataa ma goonga. Moi, je n'ai connu que le travail. J'ai connu ta mère en fac. À la fac, j'ai vu que c'était une femme battante. Alors que non, ta yeddu men. Ta yeddu men. Elle est promotionnaire ka egoreeɓe makko ɓen. Elle est sortie majeure de sa promotion. Si tawi non ko an yaltitanta men ɗoo, alors, ko min hoolori? Mais papa, est-ce que je suis faible alors? Chéri, je dis pas que tu es faible, mais je te dis de multiplier d'efforts. Papa. Ce n'est pas de travailler de 7 jours sur 7 ou 24 heures sur 24 qui va me, voilà, je sais pas quoi dire. Mais je te dis de redoubler d'efforts. Mi ari, où est sa voiture? Honto oto ngal? Mais elle est garée là-bas. Quelle voiture? Hongal gaari ka yaasi to? On yi'aali non oto ɓaleejo? Ɓaleejo? Moi, je t'ai connu avec une voiture blanche. Je vois. Mais j'ai changé de voiture depuis, papa. Ça fait 2 semaines de cela. Chérif, c'est pas le luxe qui incarne le leadership. Chez moi, c'est le travail. C'est ça. Kono baaben ɗon trompé piiw ngootum. On ancienne méthode mo anndunoɗon, ancienne technologie mo anndunoɗon on, tout a changé. Alors. Le monde d'aujourd'hui, c'est autre chose, papa. Ok. Technologie on sanzi moƴƴa non. Et là, min ka mi won ɗo, je m'adapte petit à petit. Mais essaye de trouver des amis qui vont t'aider. C'est de ça que je fais, papa. Ko onon tun woni ɗon, vous êtes un peu pressé, on dirait. Mais ça va aller, mi prometti on non, tout va changer. En ce moment, nous faisons course à l'heure. Et puis, Il faut prendre tes responsabilités. Je dis pas que tu es faible, mais essaie de trouver une épouse. Ça te surmontera un peu. Épouse ? Pourquoi pas ? D'accord. Pourquoi pas ? Non. C'est moi qui vais te chercher une femme. Non, je vais voir ça. Et surtout, ne me cherche pas des femmes de réseaux sociaux. Il faut y penser. Je te laisse. Passe une bonne journée. Bonne journée. Et surtout, ne me déçois pas. D'accord. C'est promis. Ɓe mawɓe hakkunde e Allah. Di petite journée an on fof. Ñande ɓe mari ko ɓe plaignoo. Ñande ɓe no mari ɗum kañum ko plaignoo. Journée an on, c'est bon. Enen kadi, ko ko nawnuɗaa kon ɓurtu ma labinde kaa, ko ɓay mi wayri ma hiwde won. Kera fala wiide lan laba fewndo buy ɗon to. Ɗa ɓurti labeede ko nawnuɗaa. Mi anndaa si nde nawnaare artiranaare ma ŋariiji goo non. Ala kadi ko suudu. Anndi no mi faalnoo ka yaade ka mon en tant que a yewtidaali e famille ma on fof haa faamondirɗon. Ko woni tun, ɓay nawnaare ko nawnaare, tawi bee mi yaha. Parce que nden ɓay mi noddaama ɗoo, min tigi mi anndaa no mi ƴewɗoo mi wi'e. Mais chéri, ɗum ɗoo naa problème non. Mais naa problème non, min mi weltino haa ko yaaɗaa ton kon, e geste mo waɗɗaa on kadi fof welanno moƴƴa. Gasi awa problème alaa. Kono ko addi ko fii no nganno haalanaa lan, keso ko journaliste. Parce que nden alaa question mo posanaa lan. O lanndii lan, alaa ko men yewtaali. Haa o wii lan wo kaaji, ko a jaama. Min ni kadi ko mi kaŋŋe awa. Te ko mi jaama ka? Non, bien sûr, ka jaama. Min kadi non ko mi kaŋŋe, anndi ko kaŋŋe jaama yaadata. Donc ça tombe bien. Mi lanndo ma, Chérif. Enen, fii o mariage men, a haalni ɗum famille ma? Pour dire vrai, mi haalanaali ɓe. Fii non haɗi mi haalna ɓe. Sago an, an taw, a faamondira e famille ma on. Maa ɗum an tigi taw ka hoore ma wona prête taw fii mum. Si mi naata non yewtagol famille an on. Parce que min, miɗo anndi famille an on, ko honɗum e famille. Min e maɓɓe men yewtay, la anndi ko mi yewtata kon e baaben an. Maa ko mi yewtata kon e neena, miɗo anndi. Donc, an famille ma on, maa ɗum fii a wonu prête, ko ɗum ɗo, ko ɗum non taw adii quoi. Ko ɗum non taw adii e di fii famille an on, ɗum non t'inquiète pas, y a pas de problème. Mais Chérif, min hella an, alaa problème, fustere to. Alaa ko satti ton. Min e cousine an, min nodday ni neena min haalna ɓe. Donc min e parent on alaa problème. Ɓaa non ɗa anndi, ɗa waawi sikkude nde ɗo huunde yahata tawa naa ɓe won to. Ɗa duwa haalande mawɓe maa ɓen fewndo ɗo. Jooni ay miyan e cousine ma keso, on lanndoto parent ɓe maa ɓen. Hiɗa hooli so on lanndike ɓe, a expliquanii mawɓe maa ɓen hakkunde men, ɗa hooli ɓe jaɓay? Famille an on alaa on problème ɗo, Chérif. C'est sûr? Oui, bien sûr, ɓe alaa on problème. Ok. Donc, ko ɗum woni, ndaa ko satti on ton. Min kadi, mi ndaaray no mi yewtira min e baaben an. Faami? Miɗo hooli non à 100% ɓe sattintaa, ɓe salataako kadi. Kono si mi yewti, Ko woni woo mi anndirte quoi, a faami. Kono non ko an taw jonnata lan taw résultat ko yewtuɗaa e mawɓe maa ɓen kon. Si mi jonna ma résultat, a faami? Alaa on problème ɗon. On waɗay woni goonga haali pulaaɓe ɓen tottam totta. Kaa ko rokkam mi rokka. Rokkam mi rokka. Rokkam mi rokka. Jooni en yaha ka restaurant ka. Après ça, ɓeyda ƴiiƴam parce que hannde ƴiwe nawnaɗa, dowa ñaamugol. Donc ƴiiƴam, crédit, ƴiiƴam no lanni hannde. Eh, awa. Assalamu alaikum. Aleykum salam. Naam. Ça va, non? Ça va, alhamdulillah. Jam. Jam kay. Jam tumi ɗon e jam? Jam, alhamdulillah. Ça va, golle ɗen? Ça va, alhamdulillah. Ɗo winda ɗo. Ay, c'est que miɗo rattrapare ɗo seeɗa quoi. Ok. Min kadi miɗo ƴewri ka banlieue ga. Ah bon? Ko ɗum janngaade toon? Miɗo yewno ɗo déposugol dossier fii o cité Moustapha Sall. Mi anndaa so on nani innde makko. Ah, cité El Hadj Moustapha Sall, non? Ah, appel d'offre on. Appel d'offre on, donc. Ah, tu as déposé? J'ai monté les dossiers, tout ce qu'il faut, et puis j'ai déposé. Mais attends. Est-ce que tu as très bien monté le dossier? Bien sûr que papa, bien sûr. Ah, c'est pas une blague, hein. On cité, non, si tu arrives à gagner ce marché-là, c'est autre chose, hein. Je le souhaite. Ah, félicitations. Ah, je te félicite quand même d'avoir pris tes responsabilités. Merci beaucoup. Mi faalno hollugol. Ado mi déposude. Kono ɓay non tigi on inni, prends tes responsabilités, sois fort. Donc je vais essayer d'être fort. Non, faut pas essayer. Faut pas, on n'essaye pas. D'accord. On assume. Je vais être fort maintenant. Ok, Inch'Allah. Sinon, ça va? Ça va, alhamdulillah. Bien. E si feƴƴi ɗon kadi, e on neeɓii lan innude, e mi hewtanii laɓɓugol mo mi wonda. Mi hewtanii laɓɓugol mo mi wallindira e mum. Donc, min tigi mi miijitike haa mi tawi ko goonga. Jooni, la yewteno ɗo e jiwo. E min yewti haa min haaldi fii jommindirgol. Alors là, il faut qu'on fasse tête à tête. Là, je reconnais mon fils. Enfin, tu as trouvé chaussure à tes pieds. Ouais. Ko ɗum mi faalaa ndaarde. Ɓay, comme no wi'irton non toujours, derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame. Ça, c'est sûr. Donc, je vais essayer aussi. Ok. Ok. Haray mi yewti, haa min faamondiri quoi. Min ni mi informe on. Ko e famille on o jeyaa, non? Non, naa ka famille ga o jeyaa. Vous êtes ensemble depuis combien de mois, combien d'années, combien de jours? E min e makko gila min fuɗɗi yewtugol fii mum. Ça fait 2 ans. Chérif, 2 ans. 2 bonnes années. Tu la connais pas? Tes sœurs? Aucun membre de la famille. 2 ans. E ɗo de ɓay naa mi fenu, famille on, hay gooto anndaa mo taw. Kono aray papa, ko seeɗa seeɗa, ɓay ga ka famille ga o fokkiti. Chérif, attends. Ko debbo mo faalaɗaa resugol sunna e farilla, ou bien c'est une copine comme ça? Mais papa, on anndiraa ɗi bêtise ji ka. Naa non ne'irɗon lan mi sikku ka. Naa affaire copine e copinage. Mi inni ko jiwo mo mi yewtidi e muuɗum fii jommindirgol dewgal sunna e farilla, papa. D'ailleurs, j'ai d'autres choses qui m'attendent. Mi aroyay kiikiiɗe gayntuɗe yewtere nden. Bonne journée, papa. Soto. Honno innete? Ko Kade. Kade. Kade comment? Je vais noter ça. Mais hewta ton ka? J'ai pas le droit. Tu me donnes son nom. Kade, comment? Kade Ba. Kade Ba. Ba de la Guinée ou bien du Sénégal? An ko Pullo Fuuta mo ka men. Ok. Ko neene makko innete? Chérif? Naam. Le nom de sa mère. Fatoumata. Je pense que je vais avoir un enfant, un garçon comme toi, et puis qui, au futur, doit me relever. C'est ka mi accitirte ni. Tu viens me dire que tu viens de monter un dossier, hein, pour un très grand projet. Ensuite, tu me racontes que tu as envie de te marier. Et moi, dans tout ça, na yo mi lirñutu mi ndaara mi annda. Jooni non acci hakke baabe. On lirñutugol ɗo innde yettoore e neene baaba. Ɗum ɗo fof ko fii honno, ko ɗum ɗo fof ko fii honno? A annday après. Donne-moi sa date de naissance. Ɗum non de, est-ce que miɗo anndi ɗum déjà? 2 ans. Tu connais pas l'anniversaire de ta future femme. 2 ans. Tu es dans la panique. C'est un test que je te fais comme ça. C'est juste un test. Tu vois? Hay a anndaa ñalaande nde mo duwaɗaa jombugol ɓen. Miɗo A anndaa. Ok, dis-moi. Miɗo anndi. Ok. Elle est de Elle est de 1998. C'est pas idiot, hein? Eh, moi, je dis pas. Non, mais 98, quoi, 98? Elle est née le 15 août 1998. Le 15, le 15 août 1998. 18. 98. Aroye ko mi lannditi ma kadi. Le 15 août. Mais ene ko fii jombugo kadi ko procès baabe. Moi, j'ai vécu comme ça, hein. Ko procès. C'est comme ça que j'ai vécu toute ma vie. Ok. Je n'ai connu que le travail. Et je t'impose à travailler, encore travailler, beaucoup travailler, surtout bien travailler. Porte-toi bien, mon fils. Dieu te garde. Passe une bonne journée. J'amène ça avec moi, hein. A yelanike hoore ma jabet an kadi. Hoore ma yelanira jabet. Jokku. 15 août. 15 août. Attends. 15 août. Il a toujours plu à Dakar, hein, le 15. 15 août. Hay si ko ɗum non annditiray anniversaire. Allo, Ceerno, no waɗi? Salamu aleykum. Mi sikki mi dérange ali on. Yaafee dey, effectivement, effectivement. Alhamdulillah, machallah, machallah. Naam. Himo e jam déjà, ko kanko waɗi, ko ɗum waɗi si mi noddi on jooni ni. Ouais, il vient de quitter tout à l'heure. Donc, himo, o yewti lan ɗo, o himo faala resugol debbo, ko ɗum non mi faala. Yo waɗa lan listihar ko a ndaarnol. Himo wiyee Kade Ba. Kade Ba. Naam, ko mo kamen ton. Kade Ba. Ɓiɗɗo Fatmata, Fatmata. Fatmata, ko ɗum o wi'i kan, Fatmata. 15 août, août. 15, 15. 15, lewru août. 98, ah. 98. 1998. Ouais. Naam. Ayyo, ayyo. Yewtoto, inchallah. Inchallah. On jaaraama, inchallah. On jaaraama. Ɓe sonnaajo on foti lanndo subhaanahu wa ta'ala. Machallah, machallah. Machallah. Ayyo, assalamu aleykum. Ya Rabbi, 15 août. Petit hiver, c'est moi ton père.